Arăng đŭng săp blŭ Jrai New Free, dơ̆ng mơ̆ng ala čar Thái Lan, nao tar ƀar rŏng lăn. Snăn găp kul a si ngă, snăn yơh, drei ƀuh hrơi anai si ngă, snăn ala čar rŏng lăn. Bi blah prŏng snăk. Leh anăn, hrơi anai, jing kbiă mơ̆ng klei anăn drei ƀuh si ngă. Snăn, hrơi, sĕ si mâo sa hrơi leh gao. Anăn jing ngày mùng 5 tháng 5 2026. Săm si drei ƀuh, diih kâo, ti Nhà Trắng, snăn yơh ñu pia ti White House. Mnah dơ̆ng, klei arăng mnah, anăn jing Phó Tổng thống Mỹ J.D. Vance. Snăn kơ klei mnah anai, diih kâo, drei amâo lŏ bi ngăt ôh, drei thâo êlâo leh. Kyua dah tình báo Mỹ ñu hưn êlâo leh. Knhâo ih ƀeh biêr, ñu lač êlâo. Ñu lač snei, nước Mỹ sẽ nội chiến. Čar Mi srăng bi blah hdơ̆ng găp ñu, ñu lač. Ƀiădah amâo mâo prŏng ôh. Ñu dự tính nước Mỹ sẽ nội chiến chỉ có 30%. Đó, điều thứ nhất. Điều thứ hai, nước Mỹ, si ngă, diñu srăng mnah mdjiê dŏ găp diñu. Srăng mnah. Tình báo Mỹ ñu dự báo. Amâo mâo drei ƀuh sĕ si ñu mnah dŏ êkei ủng hộ dŏ ai Trump anăn ƀuh yơh, mnah djiê leh gơ̆. Snăn lah pô mnah anăn kbưi ñu, ñu hriê ñu mnah gơ̆. Dŏ phát biểu, ih ƀuh yơh. Leh anăn, si ngă, snăn jing jih jang klei anăn hrơi anai, drei ƀuh yơh. Si ngă, lŏ mnah dơ̆ng ngày mùng 5 tháng 5 2026, mnah Phó Tổng thống J.D. Vance. Ƀiădah drei ƀuh si ngă, ñu pia dŏ cận vệ ñu, dŏ đặc nhiệm ñu. Lu êdi mĭ ma. Ñu amâo mâo vượt qua ôh dŏ hàng rào an ninh ñu. Ñu amâo mâo dưi vượt ôh. Ƀuh yơh. Snăn, ñu mnah. Ƀiădah lĕ amâo djŏ ôh, jing djŏ ƀuôn sang, ñu mnah, ñu čiăng mnah Phó Tổng thống ƀuh yơh. Dŏ đoàn xe đi qua. Anăn jing phung đặc nhiệm mnah wĭt ñu, jing djŏ. Amâo mă ñu. Snăn lah. Anăn yơh drei ƀuh. Êlâo hĭn kơ anăn jing ăt tinăn mơh. Dŏ ƀơ̆ng huă anăn. Čhưn mơak mñai. Phung Tổng thống Mỹ, ƀuh yơh, djăp sĕ si phung Tổng thống hđăp, Tổng thống mrâo. Čhưn thing ti gŭ Nhà Trắng anăn. Ƀuh yơh, ih ƀeh kơ 200 čô. Snăn drei ƀuh pô mnah si ngă. Hàng rào an ninh, si ngă ñu ngă, ñu vượt mtam. Dŭm ôh chốt kiểm tra, dŭm ôh phao, tơl phao dŏ găt, dŏ phao, dŏ arăng mnah, dŏ mâo smel, phao anăn mtam ñu djă. Ih lăng leh kâo. An ninh arăng dŭm ôh. Ñu vượt mtam yơh, ih mĭn leh kâo. Leh arăng lu lĭt mnah ñu amâo djŏ. Ih mĭn leh. Snăn ñu nao truh ti anôk Tổng thống Trump mtam yơh ñu čiăng. Cách 50 mét. Snăn arăng gang ñu, đặc nhiệm mnah ñu. Amâo djŏ ñu mnah đặc nhiệm, jing lĕ ih ka, kyua dah mâo áo chống đạn. Ih ƀuh yơh. Snăn yơh, drei ƀuh, wăt Tổng thống Trump, wăt Phó Tổng thống, snăn arăng mnah hrơi anai, mâo êma blư̆ leh. Jing ai Trump arăng mnah pă blư̆ hŏng anai. Jing hrơi anai jing mnah wăt Phó Tổng thống J.D. Vance. Snăn ih kâo. Si ngă, tơdah ih ksiêm êdi klei Đêga, si drei ƀuh lĕ. Bi hmô ƀiă hlăm klei bi dôk ủng hộ. Snăn kơ klei bi dôk ủng hộ si drei ƀuh. Tơdah ñu pia mniê alah mdei êkei alah lui. Mniê, amâo mâo čiăng kơ êkei, êkei dôk mgô̆. Si ih ƀuh lĕ. Ih Đêga lač mgô̆ sô̆ pơ̆ng, mgô̆ sô̆ hnur čŏng. Tơdah êkei dôk mniê, êkei amâo čiăng ôh, êkei duah mnêč lui mniê. Ƀiădah mniê anăn mgô̆ čiăng dôk. Si ngă ih ƀuh. Snăn ăt msĕ mơh gơ̆. Ñu pia lĕ. Mniê alah mdei êkei alah lui, ñu mgô̆. Mgô̆ sô̆ pơ̆ng, mgô̆ sô̆ hnur. Ih mgô̆, ih srăng djiê đuč. Snăn lah. Snăn mơh, tơdah ih ngă tổng thống amâo mthê ôh gơ̆. Ƀuôn sang amâo khăp, ƀuôn sang amâo čiăng, yang ƀuôn amâo ư ôh. Dôk mâo ih ngă djŏ, amâo lač ôh, ih ngă amâo djŏ ñu ƀuh. Ih mgô̆ ih pô, snăn jing ñu mâo klei sĭt rai, snăn lah. Snăn, anăn jing djăp bruă ngă, ih răng snăk ưn. Ih ksiêm, ih dlăng, sĕ si, ih klei sa pruih phê anei gơ̆. Ih dlăng kpă, ih čŭt gê, ih klei kpă yơh, ih dlăng wê anăn, ih čŭt gê wê yơh, kâo lông klei leh ƀăng phê kâo ti ih mŭt. Kâo kngă jơ̆n kâo, kâo nao roh ngŏ, nao roh yŭ 100 mét. Kbưi mơh lah. Ih ƀuh yơh. Leh klei kâo mkă anăn lĕ. Si ngă ñu mâo dua kdrêč. 50 mét sbĭt, 50 mét sbĭt. Snăn kâo ih dleh mă dleh rai lăn 50 mét anăn lĕ. Kâo mlŏ ar nao rŏh yŭ kâo ƀuh mơnuih găn tơ anŭn mơ̆n, kâo laĭ kơ gơ̆ kiăng ih mơ̆n anai. Ih čŭt brơi gơ̆ wa anai, ih lăng tơ tih tơ anai. Kâo dŏ tơ rŏh ngŏ. Kơpă lĕ wa tơ anai ñu čŭt mơtam yơh. Lĕ čŭt kâo mkă tơ anai mkă anŭn mkă. Mlŏ sir đăk anai kâo lăng. Ƀuh yơh. Kâo ƀuh yơh, ƀiădah kâo mlŏ ar rŏh. Kâo klei pruih phê mlŏ lŏ mâo sa pruih mă tơ krah. Jing lĕ hing či wê snei jing. Snăn mơ̆, tơdah ih ngă bruă. Sĭt bruă ih dlăng djŏ leh. Bruă ih dlăng jăk leh. Bruă ih ngă djŏ leh. Năng ai ñu arăng dlăng djŏ yơh, mâo mâo soh. Tơ bruă ih ngă anŭn lĕ. Ih ngă bruă. Ih mâo mâo uêñ ôh. Kơ msĕ si kơ djiêu gah ih. Amâodah kơ ƀuôn sang ih, kơ kơnuk kơna ih. Ih uêñ mă kơnơ̆ng kơ ih pô, ih răng yơh jing. Snăn lah, ih laĭ ih pô jing djŏ, ih laĭ ih pô jing kơpă. Ih laĭ ih pô ih tôn trọng ƀuôn sang, ih tôn trọng luật pháp, nhưng ih yua luật rừng, ih ngă mă djŏ hơdră phiăn ôh, ñu pia dŏ hiến pháp ôh, tu chính án ôh, hŏ luật pháp ih ôh, ih răng yơh dŏ. Ih răng yơh dŏ. Kơyua dah mlŏ ih ngă mă djŏ. Si ñu jing. Ƀuôn sang ñu hluai ih. Ñu mơnao ñu huĭ kơ ih. Mơ̆n ñu hluai ih, drei ƀuh si jing, msĕ si čar Nga kâo pơhmu biă. Hruê anai. Ih ƀuh yơh. Si Putin jing hruê anai. Lĕ si ƀuôn sang ñu hruê anai. Djiê truh kơ 3 triệu yơh. Hruê anai truh yơh. Ƀuôn sang ur mă ai, ƀuôn sang ngêñ mă ai yơh hruê anai. Ƀuôn sang ur, ƀuôn sang ngêñ jing tướng. Dŏ Shoigu, si ngă. Tướng Shoigu anŭn si jing. Tướng Shoigu hruê anai. Ñu, msĕ si ñu mơtam yơh. Duah mơneč. Srăng nah mdjiê Putin hruê anai. Kâo brơi ih thâo. Kơyua dah ƀuôn sang yang ƀuôn ñu djiê mă ai yơh. Ih ƀuh yơh. Leh tướng Shoigu anŭn ñu čhal Shoigu sun ngăn. Čĭ msei kơ čar tač rơngiao. Msei anŭn lĕ tuh tiam kram jing bom kơnong. Ƀiădah lĕ Shoigu dua êkei dŏ phó tướng anŭn jing lĕ čĭ nao pơkŏn. Ñu ƀuh, ñu lĕ ñu thâo. Snăn yơh, ñu mă êkei dih, leh ñu hlŏng dlưh tướng Shoigu. Snăn lah. Snăn yơh, tướng Shoigu anai, cựu tướng anai yơh, jing ƀuôn sang kơnang, ƀuôn sang msĕ si čang kơ pô anŭn dlưh kơnuk kơna dŏ, msĕ si dlưh dŏ Putin anai ƀuh yơh, kơyua dah ƀuôn sang djiê lu đei. Kơnuk kơna ñu ngă msĕ snăn, ƀuôn sang ñu mơ̆ snăn lah. Snăn mơ̆ hruê anai. Tơdah djŏp bruă ngă, ih mâo uêñ kơ ƀuôn sang ih, ih mâo uêñ kơ kơnuk kơna ih, ih mâo uêñ kơ yang ƀuôn ih, ih thâo mă kơ klei prăk mah. Ih thâo mă msĕ si ñu pia lợi nhuận kơ gia đình ih đôč, kơ ih đôč yơh. Ih răng yơh dŏ. Ih ngă lĕ. Khua lĕ. Kơ ƀuôn sang ih, kơ yang ƀuôn ih. Si ih ngă ih čang, ih sai huă tơ hmô ñu ih nưh. Leh si ih ngă ih sang ih pui ñu ih nưh. Leh si ih ngă ih đăm brơi ƀuôn sang yang ƀuôn ih nao bi mnah, bi mdjiê, bi rŭng bi rai, si ih ngă. Snăn ih khăm thâo dŏ. Ih ƀuh yơh. Djŏ ôh ih ngă khua. Leh ih trên hết. Ih ngă khua. Ih ngă quá thẩm quyền tui si ih čang. Ih mâo mâo lŏ dŏ guôn quốc hội. Ih mâo mâo lŏ guôn hiến pháp. Ih mâo mâo lŏ nao hơtu chính án. Ih nao jing luật hơjăn ih. Ih sa thải jih nhân viên các cấp, nhân viên liên bang. Ih mlih jih, kơyua dah ih bi mlih wăt hiến pháp, ih bi mlih wăt msĕ si chế độ ih anŭn. Ih čang jing msĕ si chế độ Tập Cận Bình, amâodah chế độ Putin. Vĩnh viễn, vĩnh viễn, čô ih ngă khua ñu mâo dưi ôh, kơyua dah čar ih ñu mâo dua đảng. Ñu huĭ snăn yơh ñu ngă dua đảng. Song song ih ƀuh. Anŭn lah, anŭn jing đảng, một đảng lãnh đạo duy nhất hlơi čar. Ih kâo drei ƀuh čar Nga djŏ. Một đảng lãnh đạo duy nhất. Ñu rất êm đẹp. Yua mơ̆ sa anŭn yơh. Khua ñu sa mơ̆. Ñu nao djŏ, msĕ si deh treng anŭn. Mă kơtŭng tơ wagon ñu tluôn djŏ. Lah ñu siam ñu nao truh ti. Msĕ si dŏ anôk mdrưh anôk mdei dih. Mă ih deh treng ih lĕ. Jing ñu pliă kŏ dih. Ñu srăng pliă jih yơh tluôn. Snăn lah. Anŭn si ih ƀuh. Năm 90. Ƀuh yơh. Snăn jing lĕ tổng thống Bush ñu lač năm 2000, chế độ Liên Xô, xã hội chủ nghĩa không còn nữa. Bush ƀuh ñu lač, ñu tuyên bố hlâo leh. Ƀiădah năm 2000, truh mă ôh năm 90 ñu sụp đổ leh, năm 45 năm. Anai, kơ yua dah ñu một đảng lãnh đạo duy nhất. Arăng mă khua ñu dih. Arăng mă dŏ Mikhail Gorbachev dih. Ƀuh ƀô̆ mă tơ anŭn. Tă kơ ñu brơi lui hĭ đảng cộng sản, kơ yua dah nạn đói khủng hoảng. Lui yơh. Ih hluai chế độ tư bản mơ̆ ih lăng. Ih ƀuh yơh. Sa čô ih mă boh ih deh. Yua prăk đô ƀơ̆ng ƀuăt mơ̆ huăi sai ƀơi ih dih si ngă. Ư pă. Kơnăp ñai. Ih ƀuh, ih dru mơ̆. Mơi đĭ tơ phiơr, đĭ tơ phiơr. Mơi yua prăk đô, yua prăk đô. Ih hŏng mơi jing sa. Nao yơh lah. Nao tơlơi bloh bi blah pluk plak. Bosnia, wĭt mă lŏn Bosnia, mơ̆ hmâo čang lệ thuộc Nga. Chechnya, đuaĭ kơ Chechnya, blah Nga. Gruzia, Latvia, mă đuaĭ mơdê mơdê. Liên bang Xô Viết lĕ ñu bao gồm 15 nước, ƀu djơ̆ đĭ. Truh kơ Ukraina, truh kơ Gruzia hrơi anai, pluk plak, dŏ bi mơnah hĭ ƀơi. Kơ yua dah mơ̆ng anŭn yơh. Anŭn yơh, jing djŏp bruă xã hội chủ nghĩa, jing ñu một đảng lãnh đạo duy nhất, ih nuih, ñu dlưh. Ƀơi yơh. Bơ Mi lĕ dua đảng, ñu mơ̆ hmâo dlưh lah. Ñu mơ̆ dlưh. Kơ yua dah ñu mơ̆ čang dlưh yơh, hrơi anai sĭ ƀuh lĕ. Mùng 5 tháng 5. Lŏ mơnah phó tổng thống Joe Biden. 25 mơnah ai Trump. Ih lŏ anŭn mơnah. Anŭn yơh jing drơi ƀuh. Tơdah ih ngă khua, ih čang hluai cộng sản, ih mơ̆ dưi ôh. Ih mơ̆ dưi ôh. Jing lĕ ñu hmâo dua đảng. Snăn yơh. Anŭn yơh drơi kăp dlăng ƀiă ră anai tui si kâo ƀuh. Jing lĕ ti čar Mi, mlan 11 anai ñu ruah khua. Snăn yơh khua hrơi anai, jing ai Trump ñu srăng brơi mơdơi. Ih pia tứ quyền anŭn drơi kăp dlăng. Snăn yơh kơ yua ñu ngă, snăn drơi ƀuh hrơi anai jing khua anai ñu mơdê hŏng khua mkăn, ñu mơ̆ hmâo klei msĕ ôh. Snăn yơh, leh mơdê mơ̆, khua anai hrơi anai drơi ƀuh arăng mơnah nanao yơh. Snăn, kơ klei mơnah drơi kăp dlăng si ñu srăng jing. Ti anăp anai drơi thâo snăn. Kơ yua dah ñu bi mlih khăk hăn, klei blah msĕ, mơ̆ lŏ hmâo đồng minh ôh. Klei ngă msĕ, mơ̆ hmâo lŏ guôn quốc hội, mơ̆ lŏ guôn dua đảng, anŭn yơh drơi ƀuh, jing jih jang djŏp mta arăng thâo. Snăn drơi kăp dlăng kơ klei bi mlih anai. Ñu dưi găn mơ̆ hĕ, amâodah ñu ih lŏ kơ klei msĕ si drơi ƀuh, arăng kăp mơnah nanao ih lŏ luč, anŭn drơi kăp dlăng. Snăn. Snăn tơlơi mơ̆ng jơleh, lŏm jơm dai kâo ƀing čang lu. Kăp đih mơ̆ sang ung săm lu, Jrai New Free, dơ̆ng mơ̆ng ala čar Thái Lan anai dih, lŏ dơ̆ng klei čang lu.